PDF in zatui zuakte a kaplup uh pen Lai Siangtho tawh a kituak hiam? Tua a site tawh bel kinai keng, ka u ka nau zong hi kei, ahi hangin ken bel mansa keng. Ci ngiau maw kei thudong pen in. Tua hi inah hih a kikaplupna vai a sawt lo nai lo a i gam sunga i mite laka thupiang hi a, Lai Siangtho tawh a kituak hiam cih dotna ahih maninah Lai Siangtho ah a diakdiakin hih kikaplupna ahih kei leh kithahna hi mawkin capital punishment dan hong suak inah Lai Siangtho ah capital punishment pen koici banga zat ding hi a, koici bang ding hiam cih hong genna en ding hanga tua paninah hih dotna dawng ding hi hang. Lai Siangtho sungah i et ciangin a diakdiakinah Mosi thukhamte bang i et teh, ngat mahmah sim hi. Ahi zonginah mawhna tam simsimte pen dan piakzia ding a tuamtuam hi lela thah nading taktak, mawhna pen, mawhna khempeuh pen thah nading hi sam lo hi. Ahi zong tua mawhnate lakah thah nading zah donga a lian, ahih kei leh sih zah dong dinga a lian mawhnate a om cianginah Israelte i gamtatzia ding Pasian in a genna ah bangci hiam cihleh, namba khatna ah teci a kician mahmah nih le thum om hamtang ding. Tua cianginah tua a tecite makai inah mipi i thuneihna tawh suang tawh denlup ding ahih leh denglum ding cih banga Pasian inah thu a piak ahi hi. Siampi Laibu a lian 23, 24te bang en to lehang kimu thei hi. Mundang tam simsim ah zong om hi. Tua hi in gentehna inah angkawm khat bang ahih leh mi khat bekin angkawm thei lo ahih manin a nih un a kiman ding. Tua a angkawmte pen ka mit tawh ka mu hi a ci sitset a tawm pen nih pha ding, nih sanginah tamzaw ding maw. Nih a tawm pen nih pha ding. Tuate inah a mit uh tawh mu sitset ding. Tua khit cianginah mipite mai-ah mawh mah hi ci dinginah mipite inah suang tawh denglum ding. Tua hi in Thuciam Lui lai in hih capital punishment tawh kisai pen, thuneihna nunung pen, ahih kei thuneihna sang pen mipite tungah om a, mipite i khentat hi. Mipite inah thah a kulte a denlup uh hi. Khailup a kulte a khailup uh hi cih tua i phawk masak dinginah gen nuam hi hang. Tua cianginah angkawm cih cianginah khat kia inah angkawm thei lo ahih manin a pasal tawh a numei tawh a nih a kaikhawm zong ding uh a, kaikhawm ding uh a, a denlup ding uh ahi hi. Khat kia bek langbai a angkawm thei lo ahih zah khatin khat kia bek denlup ding cih pen a man lo, thukham tawh kituak lo kik bilbel ahi hi. Tua ahih cianga Topa Jesu kianga hong pai angkawm laitakah a mat uh numei ci-inah Johan a lian 8na sungah kimu thei hi. Tua teng bangah, hih nu angkawm laitak hong paipih ung. Mosi thukham dan hileh suang tawh denlup ding hi. Nang bangci na hiam ci a dot uh ciangunah Topa Jesu in note lakah a mawhna nei lo pen inah deng masa un ci-inah a cihteh damdamin a u pen pan gelkhiakhia, gelkhiakhia uh a, a tawpna ah tua nu bek mah cian lai hi. Topa Jesu inah, a tua nu a hu a, na mawh hang phamawh kei a ci bel hi tuan peuhmah lo hi. Nang hong mawh paihte koi a om hiam ci, pai khin mang uh ci. Aw, tua leh ken zong hong bangmang ci kei ning, hong mawh pai kei ning, ahi zongin pai inla mawh nawn ken ci hi. Pasian in a mawhna a deih hi tuan lo napi a, maisak a, a mawh nawn loh dinginah gen hi. Tua munah a pasal hong man lo ahi ve. Tua ahih cianga taktaka a langbai hi inah hong man tua numeinu hong paipihte zong a man het lo ahihna amau le amau zong kithei uh ahih ciang uh a gelkhia mang uh hi lel hi. Tua hi in a paizia ah khat bekin mawh angkawm thei lo ahih manin nih kiman ding, tua cianginah suang tawh kidenglum ding, kua thuneihna tawh denglum ding, mipite mah inah khentat ding, denglum ding cih pen Pasian i thukhunna ahi hi. Tua mah bangin, Thuciam Thak sung i et cianginah Paul bangin hih, thu kineihna, mawhna tawh kisai a genna khatah bangci hiam cihleh Sawltak a lian 25, a neu 11na sim lehang amah pen Judahte inah thu tuamtuam tawh a mawhpaih uh hi inah. Tua a mawhpaih laitak vua, a mawhpaihna uh tawh kisai a thu kikhena a omna ah Paul in hih bangah a gen ahi hi. Mikhial ka hi a, sih nadingin a kilawm mawhna a bawl ka hih leh ci maw. Khial. Khialhna khempeuh pen sih nadinga, sih nading tawh kituak lo bel hi tuak ahi maw. Ahi hang khialhna pawlkhat pen sih nading, sihna thuak nadinga a lian khialhna om ahih lam hi ta kimu thei hi. Sih nadingin a kilawm mawhna a bawl ka hih leh sih ding ka nial kei hi ci. Tua hi cianga ka mawhna pen sih nadinga kilawm ahih leh hong that un, phamawh kei lua, sih ding nial keng a ci ve. Ahi hang ka mawhna pen sih nadinga kilawm lo ahih leh hong that kei un. Ahih kei leh ka mawh kei a leh bang hang kei hong man na hi uh hiam a ci ahi hi. Ahi hangin hih mite hong mawhmatna a man lopi ahih leh amaute khutah kuamah in hong pia thei kei ding hi. Caesar kumpipa mai-ah ka thu ka tunto ding hi ci hi. Tua hi in a kimawhmatna man vet lo ahih ciangah aman zong khiam tuan lo, mawh ing ci tuan lo, Caesar kumpipa mai dong takah a pai hi a, ama i cihna om mah bangin ah galkap 200 val bangin amah pen makaih ngiatngiat uh in ah a tawpna ah Roma khua ah a kumpipa kiang a ap ta ngial uh ahi hi. Tua hi in hih tengah i sin nop thu in bang hiam cih leh mawhna pawlkhat pen sihna thuak nadinga mawhna om ahihna, tua banga sihna thuak nadinga a mawh ahi a leh si ngam dah het lo ahihna zong kimu thei hi. Tua hi in Thuciam Lui a huamin tawmkhat en kik lehang hih teng tua Paul i hong genna ciangciangah mawhna pawlkhat pen, mawhna khempeuh hi lo, mawhna pawlkhat pen thu khen ding cia Pasian thu a piak om hi. Tua banga Pasian thupiakna thu khen ding, suang tawh kidenglum ding a cihte suang tawh kidenlup ding, kikhailum ding a cihte khailum ding, namsau tawh thah ding a cihte thah ding mah hi a, tua pen Pasian i sawlna hi in, ahi zongin tua banga thukhentatna a neih ding uh teh capital punishment a piak ding uh ciangun ah a diakdiakin ah mipi i thuneihna tawh a khentat uh hi cih tua i phawk masak dingin deih hi hang. Thuciam Thakah i et ciangin ah a diakdiakin capital punishment tawh kisai mun khat bek a en ding i hih leh a kicing penpen mun in ah Roma a lian 13na ahi hi. Tua teng tawm khat hong simsuk nuam ing. Roma a lian 13na ah kuamah peuh in kumpi thuneite thu mang uh hen. Bang hang hiam cih leh Pasian piak lohin thuneihna om thei lo ahih manin ukna thu a nei mite in Pasian koih ahi uh hi. Tua ahih manin ukna thu a nialte in Pasian thu sehna a nial ahi uh hi. Tua banga a nial mite in thukhenna a thuak ding uh hi. A hoihin a gamtate adingin gamukte kihtak nading thu om lo hi. A hoih lo a gamtate adingin a kihtak huai ahi hi. Hong uk mite kihtakna panin na suakta nuam hiam? Na suahtak nop leh gamtat hoih lecin amaute in nang hong pahtawi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in nang hoih nadingin Pasian nasem ahi hi. Ahi zongin a hoih loin na gamtat leh amah kihta in. Bang hang hiam cih leh amah in namsau a mawktawi hi lo a, gamtat hoih lo mite tungah dan pia dingin Pasian nasem ahi hi. Kumpite in ah namsau tawi cih maw, namsau tawi cih pen thukhenna dena i gen capital punishment mah a gen hi. Tua namsau a tawina uh pen a mawktawi uh hi lo. Gamtat hoih lo mite tunga dan pia dinga namsau tawi un cia Pasian in a sawl ahih manin ah kumpite in capital punishment a bawl uh teh, namsau a tawi uh teh, ahih kei leh mi a thah uh teh ci mai ni, ahih kei leh mi dan a piak uh teh Pasian nasem hi gige uh hi cia hong gen ahi hi. Tua ahih manin ukna a nei mite a heh ding launa bek tawh hi loin lungsim a theihtawpna tawh ukna thu na man ding uh ahi hi. Launa bek tawh hi lo ding, i lungsim sunga i theihtawpna tawh ukna thu mang ding ci-in ah hih tengah hong gen hi. In hih i mun i et ciangin ah a diakdiakin ah hong uk kumpi ci maw. Hong uk kumpi, kumpi taktak ci mai ni. Kumpi taktak i neih, a neite in, ahih kei i neih ciang ahi zong, ahih kei leh a nei i hih leh maw, tua kumpite i thukhenna i ngak theih ding. Hih namsau tawi a, mihing khat pen a mawhna tungtawna that ding maw, that lo ding, bang dan pia ding cih a khentat ding pen kumpite hi ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin tun i thu ah en kik lehang. Tua ahih leh hih khangnote in ah, zatui zuakte a kaplup uh pen Lai Siangtho tawh a kituak diam? Thuciam Lui tawh enkak lehang Lai Siangtho tawh kituak lo kha ding hi. Bang hang hiam cihleh amau in ah, amau thuneihna, amau i deihsakna tawh zatui zuak kei un ci-a khamkham uh in, warning piapia un ah, kimang tuan lo ahih ciangah amau thu a khen ahi uh hi. Thuciam Lui lai dan a zui ding hi lehang thukhen ding pen mipi hi a, teci hoihtakah a mawh lam uh teci kipang ding a, tua khit ciangin ah thu a kikhen ding ahi hi. Ahi zongin ah Thuciam Lui zui nawn loin Thuciam Thakah a zui i hih leh kumpite i vaipuak ding hi a, kumpite i khentat ding ahi hi. Tua hi in ei kumpi hi hang i cih leh zong, tua kumpi i thuneihna a ngahte in ah a thu hong van ding a, a thu tawh a kituak ding, a kituak a kalsuan ding ahi hi. Hih banga thu tawh kituak a i kalsuan kei leh tu laitakah i deih het loh pawlkhatte i gamtat zia tawh i kilamdanna om lo ding a, kikaplup egekna, ahih kei leh tua banga kihih ziauziauna a deih lo a, a paupau a diangdiangte a dingin, ahih kei leh eite a dingin ah hih pen san hak ding hi ci-in ah, i phawk ding, i ngaihsut dingin ah zong deih hang. Tua hi in, Thuciam Thak tawh i et ciangin ah, kumpite i vaipuak ding hi. Tua ahih leh kua, tua kumpi i cih a vai a pua ding pen kua hiam cih tawh kisai bel dotna om to sawn in cin, nang le kei in ah zong i theih tek mah hi in ah, tu laitak i gam paizia zong i theih tek hi. Tua hi in a hun in hong pia nai lo ahih leh zong tawmkhat ngak to in ah en leng hi lo ding hiam? Gentehna in mi khat in zatui zuak ci a tua tawh mawhsak i hih leh kilei kei leh e leh bang phattuamna ngah ding, aman koi a zuak thei tuan ding. Tua hi leh kilei ahih leh bang hang a zuakte bek kithat ding a, a leite bangmah kicih lo ding hiam? Denin Thuciam Lui lai in ah mawh angkawmte pen a nih vua suang tawh denlup ding ci hi. Khat bek langbai ah kikai thei lo, bang hang khat bek in angkawm thei lo hi. Tua mah bangin ah mawhna hih zatui zuakna, zatui tawh kisai mawhna bawlna ah zong a zuakte bek a mawh hi het lo in ah a leite a zangte zong a mawh hi a, tua zong i ngaihsut theih ding thupi mahmah ding hi. Kilei kei ngiau mawk le kuamah in a zuak lo ding ve. Kuamah in lei kei le zuak lo ding. Bang hang kizuak, a lei ding om ahih ciang kizuak hi lel. Tua ahih ciangin hih a thu pen i khinkhai theih ding nakpi takin ah thupi ding hi ci-in ah zong kihanthawn nuam hi hang. Tua hi in a zenzen in ah, ahih kei leh tu laitak i gam paizia dan tawh hi en lehang, tua banga thukhen ding taktak pen om nai lo ahih leh zong ngak keikai a i om ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in nang le kei pen mi nuntakna a la dingin khuan hong pia lo hi. Tua ciangin ah thu a khen dingin ah Pasian in thuneihna a kicingin ah hong pia nai lo zaw hi. Tua ahih manin Piancil a lian 9na sungah i etteh a neu 5 pan en suk lehang, kuamah si taksak lo ding, ahih kei leh si bawsak lo ding cihteh that lo ding cihna hi. Bang hang hiam cih leh mihing pen Pasian lim le mel sun a a kibawl, hong kibawl ahih manin ah mihing in ah tua Pasian lim le mel sun a a kibawl mihing khat i nuntakna a lak theih nadingin thu om lo hi. Tua mihing khat i nuntakna amah a mawh a le a nuntakna a la ding, hoh ci ding hiam, ama nuntakna a khawlsak ding, mailam siat nading a bawl tampi, a bawl ding tampi tak lak pana a kham ding, hoih lohna tampi tak pana a kham ding le mawhna pen mawhna banga a musak thei dinga vai a pua ding pen kumpite hi, cih tua i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Tua hi in hun nai lopi in ah bang hangin ah mi khat, ahih kei leh mi nih, mi khat peuh hun nai lopi in bang hangin a nuntakna la ding, ahih kei leh hun nai lopi in bang hangin ah hell gam a puak ding hiam? Tua i thah mite khatvei beek hong kilehkik nawn lo ding uh a, a tawntungin ah hell sungah kap ding uh hi ven, hagawi ding uh hi ven. Hih mite hong kikhel theih nadingun ah bang hangin Pasian in nang le kei zong tu tanvei hong ngak keikai buang ahih leh, hih mite hong kikhel theih nadingin bang hangin ngak keikai lai lo ding i hi hiam? Bang hangin ah nang i gualzawhna, kei i gualzawhna tawh mi khat a tawntung a tawntung a kuang dingin ah hell sungah khe vingveng mawk ding i hi hiam? Pammaih lua mahmah hi. Pammaih lua mahmah hi. Mihing Pasian i lim le mel sunah a kibawl amah mah hi. Amah sang i thupi zawkna zong om tuan kei, i liat zawkna zong om tuan kei. Siang gen leng i ginatna zong om tuan kei. Tua ahih maninah Pasian in hong phal het loh mah bangin mi tungah i khutlum i ngak loh ding, tua pen nakpi takinah kihanthawn nuam hang. Pasian in vai a piak, tavuan a piakte inah tavuan la ta hen. Ei hih dinginah bang hiam cihleh thu ngetsak ding. Thuak kekai ding, thu ngetsak ding. Pai ding, va gen ding. Hong kikhel nop kei le pai ding, va gen ding. Hong kikhel nop tuan kei a leh zong pawlpi sung pan bang ahih leh hawlkhia ding. Pawlpi i thukhunah, pawlpi kalsuan zia dingah tua bang a om hi. Pawlpi sungah a om uh ahih leh pawlpi sung pana hawlkhia ding. Thu um mi khempeuh inah hopih nawn lo ding, nawlkhin ding. Tua pen i muhdah man hi lo inah ong, tua banga thu um mi khempeuh in hopih nawn kei lehang, tulai pau leng social punishment kibawl hileh ong thuak zo nawn lo ding uh ahih ciang vua, amau khial uh ngei ci dingin ong kisik ding, ong pai kik ding uh. Tua hi tawntung hi. Pasian inah pawlpi sungah hitaleh, hih a pualam vaite ah hitaleh, tua banga thahat khatpeuh inah action a lak ding ong phal ngei lo hi cih tua i phawk dinginah kigen phapha nuam hi hang. Tua hi-in Pasian ong khunsak daninah gamta zaw lehang i khial kei zaw ding hi. Mithat i suak kei zaw ding hi. Tua hi kei leh mithat i suak dinga phula ding pen Pasian ahi hi. Pasian in a phulak zia ding, hih thumang lo khat, a kikhel kik nuam lo khat, a phulak zia ding, a thukhen zia ding thei lua hi. Pasian khut sungah ap lel ni. Nang le kei nangawn ong ngak kekai pa phawk inah tua Pasian i cihna in en zong midangte i thuak kekai zawh ding thupi ding a. Tua ciangin tua banga mipi a dinga a hoih lote mipi mah in kikumin a hoih thei pen inah i vaihawm ding hi lo ahi hiam? Mun khatah a hoih a kikhel nop kei vua leh gente, hih khua pan kikhel nop kei vua leh khua panin hawlkhia leng hi lo ding hi hiam? Bang hanginah hihte i nuntakna en la ding i hi hiam? Bang hangin hun nai lopi in, ahih kei leh bang hangin ready nai lopi inah hell gamah khul mawk ding i hi hiam? A tawntungin amau hong kilehkik nawn lo ding uh hi ven. Tua hi-in Lai Siangtho tawh kituak diam, Lai Siangtho Thuciam Lui hitaleh, Thuciam Thakah hitaleh, i etteh kituak lo zaw hi. Tua ahih manin Lai Siangtho tawh a kituak thei pena i kalsuan theih ding mimal khat ciat a kiphawksak hi ni. Topan thupha hong piaksak ta hen.